Kurang ajar emang tuh anak tuh. Aduh. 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 Pusing kepala gua. Itu anak kurang ajar emang, kalau dia kagak kabur abis sama gua. Ah, bikin gua keret-keret aja. Aduh. Perih. Ini kenapa sih, Bay? Ini gua jatuh. Jatuh dari mana? Dari motor. Ah, baru jatuh dari motor aja udah ngeluh banget tuh, Bay. Kemarin katau, kenal kan katau? Kenal. Itu jatuh dari Puninjo, nggak ngapa-ngapa. Nah, terus kemarinnya lagi ponakannya Doi jatuh dari motor, nggak ngapa-ngapa. Motornya jalan? Ya kagak. Motor lagi diem. Motor lagi diem. Gua motor gua lagi naik, gua lagi jalan, keserempet orang. Dia mau belok kiri, dia kagak ngasih sen. Gua begitu. Ya, ada tuh. Aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sempro, gua sadar dah. Barangkali ini emang udah jadi bagian ujian gua kali ya. Ujian? Pede amat lu, Bay, ujian. Lah emang? Bay, yang namanya diuji itu buat orang beriman doang. Lu kata gua kagak punya iman. Iman lu punya, tapi lu kagak beriman. Lah buktinya tadi lu gelutu. Ya kan? Marah-marah. Sakit banget. Iya, jadi kalau orang beriman, kalau dia dapat musibah, dia sabar, enggak ngeluh kayak lu, bilangin aja. Oh, enggak boleh ngeluh gitu? Kagak. Aduh. Tuh, sakit kan? Banget. Sekarang bilangin aja, Bay. Nah, jadi salah satu caranya, Bay, kita girang aja dah. Oh, girangin aja? Nggak boleh sedih, ya. Iya. Nah, sekarang bagaimana kalau kita pesen kopi? Nah, gue kalau denger kopi gue sabar gue. Iya. Ya udah gue sabar dah. Mumpung ada promo. Ah iya. Ya lu pesen kopi nih. Ya. Ah, pesen nih. Bang, Dik. Katanya masih ada promo yang kopi beli 2 dapat 1. Iya. Ada? Ada. Kalau gitu bawain ya. Bawain ya. Yang ketelan dikit. Ya. Yang banyak-banyak isinya ya. Iya. Jangan lupa, Bu, buru-buru ya. Iya. Duitnya ntar saya bayar, tenang aja ya. Iya, sekarang. Udah gua pesan, Bay. Alhamdulillah. Enggak lama kemarin. Alhamdulillah. Girang aja. Sih, makasih. Kalau lu girang kan berarti tandanya orang beriman. Gua demen kalau punya teman kayak lu. Assalamualaikum. Salam. Ini Bang kopinya Bang yang tadi pesan Bang. Oh iya, makasih. Ya. Bang. Apa? Kan tadi katanya kalau promo beli 2 dapat 1. Kan maksudnya 2. Ya emang dapat 1, Pak. Sabar ya. Harusnya Bang nih, dengerin ya. Iya. Kalau mesen 2 dapat 1, nih kopi jadi 3. Ngapa jadi 1? Oh gitu. Sabar. Iya. Saya kira kalau beli 2 dapat 1, ini dapat 1, Pak. Jadi nggak jadi nih, saya ambil lagi ntar. Lah jangan, ah, buset. Sabar. Iya. Ya udah Bang, udah. Jadi tambahin. Udah lah, nggak usah. Gua pesen lagi dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kebetulan. Iya. Duduk. Duduk. Lu apa ya? Tadi gua lagi diuji. Oh, diuji. Lagi diuji gua sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bro, gua mau nanya nih. Sekarang orang suami istri, suaminya meninggal. Dia nguji siapa? Istrinya apa suaminya yang meninggal? Baik. Lu kan musibah gini ya, berarti pintu gua, Bay. Lah, emang kok lu? Gua temen lu. Ketika kata Bro, kalau suami istri, suami meninggal, istri mau pergi. Gua temen lu, yang kena musibah, pergi gua. Haha. Lu sering-sering jatuh, Bay. Sering-sering jatuh? Maksud lu? Ya, biar gua gini terus. Tapi gua sabar terus. Bohong gua. Iya, begitu dah. sekali aja begini doi, sekali. Iya. Gimana 2-3 kali? Mati bisa gua. Kan gua tetep Lu sabar. ngapa pakai tawa? Gua tetep sabar, Bay. Enak aja, Pak. Gua dapat pahala. Iya. Gua dapet pahala. Udah gini dah. Lu pada ngaji lagi dulu ah, lu kagak bener lu ngaji lu. Makanya lu pada ngaji mah ada. Pikiran lu pada begitu. Iya. Lu mumpung lagi pagi ntar malam pada ngaji. Insya Allah. Di mana itu? Lagi. Tapi gua lagi begini nggak ngapa-ngapain ya. Dengerin doang. Iya dah, ntar gua ngikut ngaji dah. Lu tuh kan jadi tahu gimana orang sabar. Oh, itu pemahaman dan begitu mereka bilang teman kita susah. Kita lagi kegirangan dapat Lah, gua pahala. lagi begitu kata yang diuji dia. Dia girang banget rumahnya, gua dia pakai disuruh tabrakan lagi. Iya. Ya udah ngopi dulu dah. Yalah. Ayo dah, ayo. Ayo, ayo, ayo. Hei, gua yang lagi sakit, lu lagi. Semuanya diuji.